Юлдашар, чи виликан месэла, кьилин месэла пака чи мярекат тухун я, вири дуьньядин чӀалариз талукь тир. Эхиримжи варцарин къене бегьем кӀвалах тухванва управление образованиеди, управление культурыди, чи общественный тешкилатрин. Абур вири раиж авуна чи средства массовой информациири. Пака кьилин мярекат ава чи вилик ква, ам гьикӀ гьялунла, гьикӀ кьилиз акъудунла чи плановый мярекатар, пландик квай мярекатар, адалай аслу жеда чаз гузвай къимет, квез гузвай къимет. Гьелбетда, чаз аквазва гзаф месэлаяр кьилиз акъудиз хьанва, амма амазма месэлаяр гьял хъувуна кӀанзава. Заз яб гуз кӀанзава квез, квехъ вуч месэлаяр ама, гьикӀ гьазурвал чи пакагьан мярекатдиз аквазва, нетижаяр кьаз жезвани чада, лайихлу чи идараяр, отделар, чи инсанар, чкаяр кьунвайбур, абур къейд жезвани. Ва амай месэлаяр чаз куьне лагьана кӀанзава. Гьи къайдада чна пака тухудатӀа, вуч месэлаяр аматӀа гьял тавунва. Чна гьикӀ яб гуда, чна сифте управление образованиедихъ яб гун, ахпа чна амай юлдашрихъ. Планди ведензава, чна тухвана кӀанзавай кӀвалахар чна тухванва. По протокольно перечислять авуна, Нариман Шамсудинович, или? Заз куьне куьрелди, ихьтин месэлаяр, заз куьне къейд авун кӀанзава школаяр, аялрин бахчаяр, яни куьне куь къаюмвилик квай идараяр гьихьтин кӀвалах тухванва, вуч авунва, вуч ама, лайихлубур, кьилиз акъатнавай месэлаяр къейдна кӀанзава, зайиф чкаяр къейдна кӀанзава. Чна чи план бинедаллаз 11 лагьай классдин арада виридалай хъсан дидед чӀалал кӀелзавай конкурс тухванай. Ина чна призовой чкаяр вири определятьна, гъалибчи хьанва Тагирова Алина, Шихидкьуьрин школа. Лезги чӀалан литературадин районный, муниципальный этапдин олимпиадаяр график бинедаллаз физва и республиканскийни. Виридалай хъсан лезги чӀалан муаллим конкурс кьиле фенва, гъалибчини хьанва ЦӀийи хуьруьн дидед чӀалан муаллим Житиева Индира. Гьа адан чна ходатайствони управление образованиеди Нариман Шамсудинович гьазурна ганва. Тотальный диктант, чи фейи оргкомитетдал са квез лагьайвал текст дегишарнава, чаз меслятиз кӀанзава, им чавай тухуз хьанвач, маса миллетрин абурун чи группада минобрди кхьенвайвал, гьабуру мартдин вацрал авунва. Зи предложение, куьне ихтияр гайитӀа, оргкомитетди чи мярекатар 18 лагьай числодалди куьтягь жедай туш, чаз и план бинедаллаз авай кӀвалахарни ава, куьне ихтияр гайитӀа, чна мартдин вацра тухуз кӀанзава тотальный диктант. Акцияр кьиле физва вири, ша чун лезгидал рахан, муьжуьд лагьай класс аялрин арада хьайи конкурс «Роль семьи в сохранении родного языка» хьанва, нетижаярни кьунва, соцсетризни акъуднава. Кьуд, вад, ругуд лагьай классда кӀелзавай аялрин арада шикилар чӀугунай конкурсарни хьанва, гъалибчияр саки вири школайра иштиракнава, Нариман Шамсудинович. Тербиядин сятер, диде-бубайрихъ галаз собранияр, им йисан къене чи план бинедаллаз чна тухун авунва, тухун ийида. Сочиненийрин конкурс хьанва кьуд ва кӀуьд лагьай классрин аялрин арада. Инани ихьтин хъсан нетижаярни хьанва, аялриз чна грамотаяр, райондикай ктабни гьар садаз ганва, соцсетрани акъуднава. Аялрин бахчайрин арада виридалай хъсан дидед чӀалал тарс конкурс кьиле фенва. Има жюриди сад лагьай чка ганва Курхуьруьн аялрин бахчадиз, кьвед лагьай чка хьана Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин бахчадиз ва пуд лагьай чкадин ам накь чи нетижаяр куьтягь хьанвач, Саназировни Гимандовни дугъудна. Кьве чка, первый, садни кьвед лагьай чкаяр чир хьанвайди. «С любовью, русская учительница» сочинение конкурсра иштиракзава. Виридалай хъсан стенд конкурс кьиле фенва. Лугьун лазим я хьи, цӀинин стендрин манани ихьтин, ам кьадарни гзафни хьанва, хъсан нетижаярни хьанва, ЦӀийи хуьруьн школадиз сад лагьай чка хьанва. Флешмобар давам жезва школайрин, аялрин бахчайрин, аялрини иштиракзава флешмобра, муаллимрини ва тербиячийрини. Аялрин бахчайра хъсан абур физва, лезги къугъунар, махар, адетар конкурсарни тухузва. Протокольное поручениени авай тир, Нариман Шамсудинович, пландикни квай тир, и Фатуллаевадин, Кадаридин ва Закарьяеван ктабрин презентация авун, абурни хьана. И кӀуьд лагьай конференциядин материаларни чапдай акъудун, гьам кӀвалахни физва. Вири мярекатар соцсетра ава, сайтрал эцигна. Идалай алава яз заз ихьтин куь протокольное поручениени авай тир, лезги чӀалан муаллимрин кӀвалах тухун над техникой произношения лабиализированных звуков лезгинского языка. Инал дугъриданни заз са шумудра куьне, квевайни за хабар кьурди, Мавлиди муаллимди лагьайди, муаллим лагьайтӀани жезва, заз чидайвал муаллим лагьайтӀани жезва. Ина чна садбуру сак, садбуру сак тухузва, заз чиз ассоциацияди чи лезги чӀалан муаллимри чпи кӀвалах тухуда. Диктант, за квез лагьана, зи тӀалабун тир, ихтияр гайитӀа оргкомитетди чна масанал. Мад чи пака чи вилик квай кӀвалах сад я, тӀалабда чи оргкомитетдин иштиракчийривайни, зи коллегайривайни, гьарда вичин хиве авай кӀвалахар дуьз кьиле тухун. Идалайни алава яз, Нариман Шамсудинович, вири пригласительный абур Махачкъаладай чи къвезвай мугьманриз накь агакьарнава чкадал. И райондини, къунши районризни агакьарнава, ина чаз ам жедач. И мад са ам я, чаз гила инал къе оргкомитетди лагьайвал, чаз залда дистанция соблюдатьна, Роспотребнадзорди предписанияр авунмаз, заз квота чир хьанмаз, чна чи са шакни алач, лезги чӀалан муаллимри им вирида иштиракдайди я. Ма чаз Умуд фондуни чаз фейи райондин лезги чӀалариз чи фикирда амазма, саки 500 агъзур манат пул, им тӀимил пул туш, лезги чӀалан муаллимриз гайиди я, чпи чан сагъ хьуй, мадни чӀехи мумкинвилер хьуй. Индиз гьатмила, има уже 95-акай инсанар я, кефи авачиз 90 им лезги чӀалан муаллимар жеда, аялрин бахчайра, руководителар, школайра, гьа квотани чир хьайила, чна и кӀвалах кьиле тухуда дуьз. РикӀик квай месэлаяр ама? РикӀик квай месэлаяр амач, Нариман Шамсудинович, и протоколдай чавай амиз тахьанвай муькуь абур квел агакьарнавайди я, са поручение авай тир куь внести предложение по наименованию нового детского сада Даркуш-Казмаляр. Гьамни чна квел агакьарда, амма и пуд протоколдини абур чна кьилиз акъудна. Пака тухузвай чӀехи мярекат, нетижа кьазвай мярекат, торжественный мярекат, гьана гьазурвал гьикӀ аквазва? Акун аквада, Нариман Шамсудинович, чаз мад и кӀвалахда ам хьанвайди я, башламишна мугьманар регистрация, фойеда, волонтёррилай башламишна вири кӀвалахар чна чи пландин бинедаллаз тухуда. Так, Нариман Фахрудинович. Чи вилик квай лезги чӀалаз талукьарнавай конференциядин мярекат пака 18 лагьай февралдиз чи аялрин мярекатдин вири коллективди талукь тирвал гьазур я. Чна анал тешкилзавай выставка хъсан гьалара кьиле фин патал чи вири кружокрини аялри гьазурнавай виридалай хъсан гуьрчег алатар ва лезги милли хъсан гзаф тӀуьнрин ачух стол чна тамашачийрин, чи иштиракчийрин фикирдиз гъида. И выставка чна къемаз сятдин 10 лагьай культурадин кӀвалин фойеда гьазурвал аквазва. ГьакӀни идалай вилик квай оргкомитетривал за къейд авурвал, чи районда цӀийиз тешкил хьанвай чи достопримечательность, райондин СтӀалрин багълариз чна талукьарна гьазурнавай чи аялрин яратмишунрин кӀвалин Куьре ансамблди мани «СтӀалрин багълар» акьалтӀарна ва гьам чи конференциядин концертный программадин пака тамамариз гьазур я. Идалай гъейри заз лугьуз кӀанзава, алай йисуз чна вири кружковый объединенийрай кьвед-пуд аял, санал къачуртӀа 44 аялдикай ибарат тир еке лезги чӀалай хуралай шиир кӀелунин акъажунар кьиле тухвана, ина Назират Магомедовна кьиле аваз, са шумуд лезги чӀалан муаллимарни кваз, жюридикай тешкилнавай кӀватӀалди къиметар гайивал чна Кьве возрастной категориядани вири аялриз сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр кьурбуруз грамотаяр тайинарна. Алай вахтунда чи муаллимри аялрихъ галаз калашмабарни давамарзава, гьа кӀвалахдал машгъулат я. Чи вилик квай везифаяр хъсан гьалда рекье фин патал за гьар са муаллимдиз кьилди тапшуругъар ганва ва абуруз везифаяр кьилиз акъудиз къенин юкъуз вири гьазур я. Чна йис алукьайдалай кьулухъ, 2022 лагьай йис, башламишна и лезги чӀалан вири дуьньядин дидед чӀаларин йикъаз талукьарна, гьар жуьредин мярекатар тухвана вири библиотекайра райондин. Квез сайтра, телевидениеда акунни авуна, са паяр къалурни авунвач, газетризни акъатнава. Заз гила вири абурукай рахун тавуртӀани, виридалайни чӀехиз тухвай мярекатрикай лугьуз кӀанзава. Чна чи рикӀ алай шаир Алирза Саидоваз тухванва самбар мярекатар. Адаз и чил кӀандай лагьана, сифтени-сифте гьада чӀехи плакат, газет хьиз оформить авуна, центральный библиотекада ава чи. Алирза Саидоваз чна тухвана конкурс чкадал, за лагьай тир, чи хуьрера тайин хьайила хъсан кӀелзавай аялар, абур вири гъана чи центральный библиотекада конкурс тухвана чна. Эбеди тӀвар тунвай шаир я лагьана тӀвар гана. Ва гьа конкурсдал гъалиб хьайи пуд аял чна ходатайство гана, Нариман Шамсудинович, квез гьабуруз пишкешар гун патал. Эминхуьре Алирза Саидоваз тухвана чӀехи мярекат, туьхуьн тийидай нурлу гъед лагьана. Гьадан шиирриз гьар жуьредин манияр яна гьа мярекатдал, гьам рикӀел хкана, гьанал гзаф иштиракчиярни хьана гьа мярекатдал, хъсан мярекат тухвана гьадани. Инал заз гьа и адал менфят къачуна, гьахьтин возможность авазни хьайитӀа, гьани работникди отмечать авунайтӀа хъсан тир, Буржалиева Алла я, Эминхуьруьн работник я чи. Гьамиша гьар жуьре мярекатарни тухузвайди гьада, и мярекатни лап хъсандиз кьиле фенвайди. Гьажибек Гьажибековаз чна лагьай тир мярекат тухуз лагьана чкадални ва Герейхановский библиотекадани тухванва. ЧӀехи мярекат хьана гьанани, ну, и ана къалуриз хьанач телевидениеда, гьа арада мумкинвал хьанач. Чкадал чна гьадаз беседаяр тухвана гьар жуьредин, детский библиотекадани, муькуь центральный библиотекадани, ихьтин познавательные часы, гьадан уьмуьрдикай, гьада тухвай кӀвалахдикай, чи лезги чӀал хуьнин рекье чна гьахьтин, ну, чирвилер гана чи къвезвай аялриз, чириз. Хайи рекье, хайи халкьдин рекье чан эцигайди лагьана тӀвар гана гьадан, ихьтин мярекатриз гьадаз бахш авур, 120 йисаз талукь тир, гьам хайидалай кьулухъ хьанвай 120 йис. Чна гьар жуьредин краеведениедин сятер тухванва вири филиалра. Дагълари ва чӀалари уьлкве тӀвар алаз, чи чӀал чи садвал я лагьана, чи лезги чӀал чи верцӀи чӀал, лезги чӀал хуьх, лезгияр ва масабур. Вири библиотекайра, амма туькӀуьрнавайди выставкаяр, чи лезги юбилярри, чкадинни, Дагъустандинни. Виринра авунва чпиз хквезвай фондара авай газетри, журналри ихьтин выставкаяр авунва. Ахпа за лагьай тир, гьар жуьредин ихьтин алатар, иски ихьтин чал куьгьне девирдилай атанвай гьахьтинбурун пипӀерай лагьана тапшурмишнавай тир, авуна гзаф филиалра гьа кӀвалахарни. А юбиляррин выставкаяр абур центральный библиотекада чи гьамиша авазвайди я. Исятдани вири юбилярри абур хьанва, ну, чавай вирибуруз мярекатар тухуз хьанач хьи башламишна, чна йисан къене гьабур планламишна, вири филиалриз ни вуч тухудатӀа тапшурмишна, гьабур кьиле фидайди я чи. Чуьхверкентда тухванвай литературный вечер «Хайи чӀал миллетдин гуьзгуь абур я» лагьана, гьамни хъсан мярекат хьанва. Ахпа чна тухвана, фейи чи кӀватӀ хьунин мярекат авай вахтунда чи чкадал библиотекада центральный хьана ихьтин чи лезги адетриз, гьар жуьредин ихьтин манийри, гьабурун мярекат кьиле тухвана, адал чна тӀварни ганвай тир «Кьегьал лекьер чи далудихъ даях я, пак адетар хвейид руьгьдин къармах я» лагьана. Ну, чи фикирдалди хъсан мярекат хьанва, амма гьелелиг ам къалурнавач санани, сайтдиз акъатнава. Хъсан ихьтин чи акьалтзавай несилдиз ихьтин таъсир ийидай хьтин мярекат хьанва, заз чиз, квез гила акурла куьнени къимет це. Чаз фикирда авай тир чи Жараб ал-Мамнун чаз ктаб пишкешнавай, Алкьвадар Гьасанов эфенди директорди музейдин, Гьуьсейнов Гьуьсейн муаллимди. Ахпа гьадай тухуз кӀанзавайди я чаз презентация, ктабдин вилик чун агакьнава, чи фикирда гьам авазва. Ахпа инал чухсагъул лугьуз кӀанзава заз Фарид Девлетханова, чӀехи куьмек гана чаз и алатай йисузни, цӀинин йис алукьнамазди чаз гъанвайди ктаб и Шейх Мухаммед Ярагъский лагьана, пишкешнава, адал кхьенва и ана авай Санкт-Петербургда авай лезги диаспорадин патай лагьана, пишкешнава гьа ктаб. Чаз гьадайни тухуз кӀанзава, фикир ава чаз ихьтин, чи аялриз чирвал гудайвал, гьам вуж тиртӀа, гьа и Гьасан эфендиди кхьенвай Жураб ал-Мамнун, ибур чи аялриз вуч ятӀани хабар авач, гьабуруз чирвал гана кӀанзава гьа рекьерайни. Ахпа чаз фикир ава и Буба Гьажикъулиеван 90 йис я, Кьуьчхуьр Саидован, Нажмудин Шихнабиеван, Абдурагьман Межидован, гьабурузни чна йисан къене гьар жуьредин мярекатар тухудайди я. Ахпа, ну, библиотекайри гьар жуьре, Нариман Шамсудинов, куьне лагьайвал, вирида кӀвалахна кӀанзава лагьана, ихьтин иштираквал гьар жуьре я, ки башта хуьрерин. Ну, чна алахъзава ихьтин зайифзавай филиалар, алахъзава абуруз тапшур, ингье накьни методистди лагьанвайди я, гьарда ни вуч тухудатӀа, юбилярри, са лезги чӀалаз талукьарнавай мярекатар кьиле физва. Мад ихьтин иштираквални заз чиз пис хьанвач, и чаз ганвай планни, райондин мярекатрин пландин бинедаллаз чна кӀвалах тухванва, тухунни хъийизвайди я йисан къене. Ну, чӀехи пай ихьтин агакь тунвай ихьтин мярекатар хьанвач, ина са и презентация хьанвай адан, и Нажмудин Шихнабиеван Куьредин билбил лугьудай, гьа гьам чун агакьнач, гьеле чна тухун хъийида. Какая гьи филиалар хьайиди жеда? Хъсанбур я. Зи юлдашар, куьне гьакӀ гьисабизвайди я. Куь вилик эцигнавай месэлаяр, куь чӀехи коллективдин регьберар. Куьне лагьана кӀандачни, и филиалри хъсан кӀвалахзава, и филиалрин мукьван кьулухъ галанва, месэла за лугьузвайди. Гьам образованидин идарари, гьам культурадин маканри. Куьне лагьана кӀандачни, я куьне тухузвай мярекатар чун адакай рахазвач, заз куьне куьрелди, исятда авай мярекатар чи пландал, гьелиз хьанвайбур, гьелиз тахьанвайбур. Куьне гьакӀ гьисабиз хьайитӀа, буюр квез, мумкинвал чна гуда телевидениедин куьмекдалдини. Гьа къайдада куьне эгечӀна, куь эгечӀна кӀанда и чи пландин мярекатар гьелни экъиндай. Къейддай ман, юлдашар, куьне лугьузвач, куьне сад-сад бейкефарзавач. Вири филиалри кӀвалахзавач кьван куь библиотекадин, культурадин, образованидин, вири школайри, вири садикри иштиракзавач кьван мярекатра? Куь филиалри вирибуру иштиракзавач кьван? Бес лагьана кӀандачни? Вири культурадин маканри иштиракзавач кьван, хуьрерай авай? Заз аквазвач кьван. Гьамиша за лугьузвайди, куьне гьакӀ гьисабидайла, инал рахадайла, куьне лагьана кӀанда: ихьтин месэлаяр чи вилик ква, ибур гьялна чна, и филиалрин, чи коллективдин куьмекдалди. Гьайиф хьи, са бязи месэлаяр кьулухъ галамачни, и филиалар чи гуьгъуьнава, гьабурал чун машгъул я, гьабурун хъийида. Хотя бы так же надо сказать, багъишламиша, урусдал рахаз мажбур жезва. Бегьем кӀвалах тухванва куьне вирида инал ацукьнавай юлдашри, чухсагъул гьелбетда. Амма и месэлайризни фикир гана кӀанда, юлдашар. Лайихлу муаллимрин тӀал кьун кӀанда кьван куьне. Бес квез куьмек гузвайди, куь вилик эцигнавай месэлаяр гьабур куьмекдалди гьялзавай. Герейхановский библиотека вуч я, лап гьасятда гьялзавай работник я ам чи. Ахпа Куркенский библиотекада Саругланова Элина, хъсан мярекатар алахъзавайди тухуз гьамани. Мад чаз гила библиотекаяр гзаф ава, НуьцӀуьгъри библиотека ава, гьа работницани чи Магомедова Закират, лап активно тахьаз иштиракзавайди, вири мярекатар, лагьай тапшуругъар кьилиз акъудзава. Зизикри библиотека, и Ашагъастай, Агъа СтӀалри библиотека, гьамани хъсан мярекатар тухузвай чи работница я, зун адал гзаф рази я гьадални. Аваз, Нариман Шамсудинович, тӀварар кьасан хьайитӀа, Ичинский библиотека, Юхаристальский библиотека. Ина чна гьабур чи рабочий группа ава, гьабуруз накьни лагьанвайди я, куь кӀвалах зайифзава, квез ихьтин мярекатар тухвана чна тапшурмишзава ибур. И Гьуьсейн Абидиновича лагьай ихтилат заз алава хъийиз кӀанзава. Дугъриданни, и тестикьарнавай пландин бинедал бинеламиш хьана, чна са кьадар кӀвалах кьилиз тухванва. И точка роста центрайра авай школайра чпин хуьруьн ва школайрин тарихдикай видеороликар гьазурнава, Абур чкадин телевидениедай къалурун давам жезва, соцсетрани эцигнава. Месела яз, управление образованиядин сайтдал алазва Вини СтӀалрин, Цумуррин школадин, Агъа СтӀалрин, Герейханова сад лагьай нумрадин юкьван школадин, Эминхуьруьн. И видеороликар нигай хьайитӀани ахъайна исятда килиг жеда. Са кьадар школайри аялри урус муаллимдихъ кӀанивилелди, муьгьуьббатдалди, лезгидалди кӀелунин ва сочиненияр кхьинин онлайн конкурсда инал лагьайвал иштиракзава, заз гьа школайрин тӀварарни кьаз кӀанзава, са шумуд школадин, Кьулан СтӀалрин Нина Сергеевна, гьадакай кхьизва сочинение аялри. Таиса Митрофановнадикай кхьизва, Эминхуьруьн школадин аялри иштираквал ава. Андрейченко Алла Владимировнадикай кхьизва Агъа СтӀалрин юкьван школади ва икӀ мад. Чи вилик кумай кӀвалахар исятда язма, флешмобар тухун хъийизва, давам жезва, акциярни тухузва школайри, сайтрал эцигнава. Месела яз, къачуз жеда чавай Эминхуьруьн школа, къачуз жеда Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школа, къачуз жеда, ахпа ва икӀ мад. Чна и вири мярекатар тухванвай, вири чна и Роспотребнадзорди истемишунар вилив хвена кьиле тухванвайди. Ахпа и ДаркӀушрин Къазмайрал и цӀийиз эцигзавай аялрин бахчадиз тӀвар гун патал чна ихьтин са жерге тӀварар теклифзава: Хважамжам, Беневша, Къизилгуьл, Машмаш, Ядигар, Кард, Гъетер, Бахт. Чи вилик эцигнавай школайрин месэлайрикай рахана хьайитӀа, кӀ, Ӏ, ТӀ, ЦӀ ва ибур лабиал сес сивяй дуьз акъудун ва кхьин патал са жерге кӀвалах гьамиша школада тухузвайди я, им сад къуз тухванвай, им давам хьун хъжезвайди я йис-йисандавай. Месела, аялрин бахчайра, школайра гъвечӀи классрай гатӀунна гьа сесер квай гафар: кӀвал, цвек, экв, нагъв кваз мукьвал-мукьвал тапшуругъар тамамарна кӀанда. Тамамарна ийизва муаллимри. Гьабур сивяй дуьз акъудиз куьмек гузвай мискӀалар, мисалар, тади лугьунар, лезги къугъунар иллаки гзаф ишлемишзава. Гьабуру чаз тербияламишунин месэлайрини, чӀал кӀанарун, тарих чирунин куьмек гузва. Идалай гунлай гъейри орфоэпиядин къайдаяр гуьнгуьна хтун вилик тухузва и кӀвалахди. Чи бажарагълу халкьдин векилрин келимайриз, халкьдин мисалриз, мягькем ибарайриз, чӀалан муаллимрин кӀвалахда и карни давам жезва. ЦӀийиз акъатзавай ктабра алай аямдин шаиррин эсерар хтуна кӀанда лагьанва, абур гьатна авунва, месела, Сажидин Саидгьасанова, Майрудин Бабаханова ва масабур. И ктабрихъ кьадай гьали программаяр акъатнавач, амма гъиле ава и кӀвалахдал кӀвалахзава, кӀвалах кьиле физва и программайрин. Са кьадар школайра лезги чӀалан кружокрин сятер ганва, чара авунва. Амай школайрани и кар кьиле тухун патал чна чи гуьзчивилик кутунва и кӀвалахни. Хизанда дидед чӀал чируниз ва кӀанарун метлеблувал артухарун патал жуьреба-жуьре кӀвалахар тухванва. Мад чавай лагьайтӀа жеда, чи къарардик квай тир семинар тухун. Кьвед лагьай йис я чна и семинар тухуз, алай цӀийи йисуз чна тухванва дидед чӀал хуьн патал дидейрин везифа тӀвар гана семинар, практикум, Кьулан СтӀалрин юкьван школада. Гьа и рекьяй кӀвалах давамарни хъийида чна. И хъсан кӀвалахзавай школаяр лагьана хьайитӀа, ибурун кьадар гзаф я. Чна, чи ассоциацияди хкянава Эминхуьруьн юкьван школа, Гуьзел Алиевна кьиле аваз чна санал меслят хьана хкянава гьа школа. Вучиз лагьайтӀа гьа школада пуд йис я, гьар йисуз лап хъсан лезги чӀалан муаллим 2020 лагьай йисан, 2022 лагьай йисан кьиле фенва. ГьакӀни и школада 2021 лагьай йисан муаллим конкурс кьиле фенва. Вири конкурсрин иштиракзава и школади. Ина чна къачунва и школада кӀвалахзавай муаллим Жигерова Жемиля, гьам чна кутунва и хъсан кӀвалахзавай муаллимар лагьана, гьада ходатайствони чна ганва. Гьада чи ихьтин тежриба аваз кӀвалахзавай муаллим я, гьам чи ассоциациядин член я. Идалай гъейри чна ганва Муталибова Минаят Абдулашимовна, Вини СтӀалрин тежриба авай муаллим я, 40 йисалай вини школада кӀвалахзава, вуч шаирни я, гьадан тӀвар ганва чна. Чи кӀвалахда ихьтин зайифвал ганва чаз Юхари-Картахский школада, ахпа Ашага-Картахский школади ганва, са кӀус зайиф хьанва и школаяр цӀи. ТахьайтӀа са конкурсдани иштирак тавунвай маса школа авай туш, гъвечӀи школайрик кваз, анал Ахтунский школада, Хтунрин, гьабурун кваз чи иштираквал авайди. Соцсетрани эцигзава школайра чпи тухванвай кӀвалахар и школайри. Садикар къейд ийиз жеда, чна хкянава Герейхановский аялрин бахча. Гьама и ада чун, гьанин куратор Жанета Берегмановна алаз, Муминат Абасовнадин кабинетда чна и конкурс тухузва, и виридалайни хъсан аялрин бахчадин тарс, гьанал чаз тарсуни кутуна интерактивный доска, чун гьанал вири килигна, председатель жюри яз Аминов Качабег Аминович аваз, гьанал чна Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Велибекова Сунахалум Феликсовнади тарсуниз сад лагьай чка, гьам гъалибчи хьана, Ибрагимова Фироза Ибадуллаевна, Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчадин тербиячи, гьадаз кьвед лагьай чка хьана, Пиругланова Магьужат Тофиковна, тербиячи Герейхановский аялрин бахчадиз пуд лагьай чка хьана. ГьакӀни и кӀвалахда, вичи ийизвай кӀвалах вичи веревирд авурла, гьани кураторди лагьана, ада кхьенвай вичи абура, гьа и кӀвалах вири 13 ясли аялрин бахчадин ийиз лагьана. Ибуру кӀвалах гьабурулай артух я лагьана, и кьве ясли бахчадин заведующий ганва, сад Умуят Габибова, Герейхановский аялрин бахчадин заведующий ганва, муькуьда Кьулан СтӀалрин аялрин бахчадин Исрафилова Альфия ганва. Идалай гъейри гьа и Велибекова Сунахалум Феликсовна, Курхуьруьн аялрин бахчадин тербиячиди, Ша къугъван национальный тухванвай конкурсдани сад лагьай чка гьадаз лайихлу хьанва, кьвед лагьай чка хьанва лайихлу Агъа СтӀал Къазмайрин аялрин Чубарук бахчадин тербиячи Ахмедова Зинаида, и пуд лагьай чка хьанва Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван, кьвед лагьай нумрадин аялрин бахчадин тербиячи Абдурахманова Жарият Юсуфова. Чи гьахъ-гьисаб кьадай муддат куьтягь жезва. Фейи чи конференциядилай и конференциядалди районда хейлин кӀвалах кьиле фенва, вилик эцигнавай везифаяр лап-лап вини дережада аваз кьилиз акъудна лугьуз жеда. Чаз гьам чи соцсетрани аквазва, чаз чи школайрани аквазва, маса ясли-бахчайрани аквазва. Са гъвечӀи мисал яз гъиз жезвай, кьве йикъалай вилик заз авай тир гьахьтин фикир, и гъвечӀи аялри ясли-бахчада кӀвалах гьикӀ эцигнаватӀа килигиз кӀан хьана заз, и чӀехи группадиз, школадиз къвез гьазур гьикӀ хьанватӀа килигиз кӀанз. Чи Курхуьруьн сад лагьай нумрадин чи садик, адаз, ясли-бахчадиз фейила, гьана чӀехи группада авай аялрин мярекат авай, хайи чӀалаз бахшнавай тир ам. За аялриз чпизни я тербиячийризни хабар авачиз, кӀватӀ хьанвай аялриз гьар жуьредин суалар гана. За лагьана за, чан балаяр, куь хайи дидедин чӀал гьим я лагьайла, за са нефесда лезги чӀал лагьана аялри. Квез ам кӀандани лагьайла, эхь лагьана. Вучиз чна дидедин чӀал я хабар кьурла, аялри хъсандиз жавабар гана. Заз шад хьана, вучиз лагьайтӀа зун и крарай гъавурда кьуна, и чӀехи группада авай аялар вири хъсан лезги чӀалал рахазвай аялар тирди чир хьана заз. Чпин шиирар кӀелайдалай гуьгъуьниз, ахпа зун тербиячийрихъ галаз рахайла, за лагьана за школадиз къвезвай аялар я, ибуруз лезги чӀал чиз аквазва заз, куьне ида нетижаяр гьикӀ къазанмишайди я лагьай вахтунда, абуру заз лагьана хьи, чпи мукьвал-мукьвал чпи мярекатриз, гьа чпи собраниейриз дидейриз эверзава, бубайриз эверзава аялри. Ахпа и кӀвализ гузвай тапшуругъарни чпи лугьузвалда, куь дидейрихъ галаз, куь кӀвале авай хизанрихъ галаз чира. И гафуни лугьузва хьи, аялри тухузвай мярекатра диде-бубайрини иштиракзава. Гьа са вахтунда гьабуру чпиз тийижир шей чпин рикӀел хкизва, аялризни рикӀел хкизва, гила къведай йисуз, кӀелунин йисуз, Аллагьди гайитӀа, чи школадиз са хъсан гьазур группа жеда, сад лагьай классда лезги чӀал чизвай. Мад заз вуч лугьуз кӀанзава, флешмобрин патахъайни, дугъриданни, чи программа эхирдал атанва, ша жедай кӀвалахар вири хъсандиз кьиле тухванва. Накь чи школадини са ам тухвана чна гзаф аялрин иштираквал аваз флешмоб. Я гъиле чарнавай туш. Гьазур лагьайла, гьазур жеда аялар. Гьар классда 5-10 аял хьайи вахтунда хейлин аялри иштиракна са нефесда Ализа Саидова лезги чӀал шиир кӀелна, лап чаз бегенмиш хьана. Къен чаз нисинихъ гуьруьш авайди я чи тежрибалу мухбир Ресули Набиевахъ галаз. Са гафуналди, кӀвалахар ерини тухузва чи райондин кӀвалахрин, къвез-къвез вине жезва, артух жезва. Зи рикӀелай сакӀани алатдач, Нариман Шамсудиновича мукьвал-мукьвал лугьудай гафар я гьабур. Хизандикай рахана кӀанзава исятда диде-бубайрикай. Чир хьана кӀанда лугьузва, гьар са аялдиз, гьар са хизандиз вичин ери-бине, вич вуж я, никай я, гьикӀ я, а чи улу бубайри чаз вуч туна, гьихьтин весияр туна, чагай гьабур исятда кьилиз акъудиз жезвани, чи диде-бубайриз гьа крар чизвани? Гьелбетда, чизвай хизанарни чаз авазвайди я. Гьа ихьтин хизанрикай сад яз проектдин кӀвалахда иштиракна чи муьжуьд лагьай классда Качаев Вагида, и Шайдаеврин хизандикай чна кхьена гьана, са еке кӀвалах хьана, хъсан кӀвалах тир ам. Гьана рикӀел хкизва, гьана заз чин тир мисаларни рикӀел хтана. Гьабуру тухумдихъ галаз таниш хьайи вахтунда чаз лап хъсан ихьтин малуматар хьана, им чи жуван хайи чӀал несилрилай несилрал физва, адетар вилив хуьзва, тирди чаз чир хьана. Гьелбетда, чна генани гьа кардиз фикир гуда, жезмай кьван кӀвалахдин ери артухарда. Лезги чӀалан талукь яз выставка вири филиалри, чкадал алай муаллимри арадиз акъуднава. 14 лагьай числодиз лезги чӀалан алфавит чкадал хьанва, анал сад, кьве, пуд лагьай чкаяр кьуна аяларни ганва тӀварар, фамилияр. Муькуь СтӀал Сулейманаз талукь тир выставка, ахпа адетрикай выставка, кӀвалахрикай выставка, и шаиррин выставкани чкадал ала, пуд выставкани гьазурвал акуна чна чкадал алаз. Музыкальная школа. Аялрин музыкальная школа лагьайтӀа чаз вад пункт ава, и планда гьазурнава. Чна башламишдалди школадин коллектив кӀватӀна, совещание авуна, гьардаз вичин задание гана. Кьилиз акъуд лагьанвайди я, вири кьилиз акъудна. Сад лагьайди оформление стендов, классар авун чна гьана, СтӀал Сулейманан шикил, гьадан стихотворенияр, Етим Эминан шикил, гьадан стихотворение яна, коридорда эцигна чна, ам исятда алазва. Кьвед лагьайди, халкь мукьувайкай чна оркестрни почти са варз хьана гьазуриз. Абур вири гьана чна кларнет, тар, чӀагъан, далдам, кьве чӀагъан кутуна, оркестр арадал атанва, гьам чна Кьасумхуьруьн телевидениедай къалурна. Гьадан муаллим я зал Зейдуллаев Рагиб, чухсагъул гьадазни. Ахпа чӀагъанчийрин дестек авуна чна ругуд аял галаз. Гьадан муаллим я Расулов Рустам, гьамни чна Кьасумхуьруьн телевидениедай къалурнава. Гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудна. Пуд лагьайди чтение стихотворений конкурс авуна чна, гьана 12 аял иштиракнава, гьа лезги чӀалаз талукьбур. Гьабурни чна ингье накь чна телевизордай къалурна кьве номер, кьве ама стихотворение, Аллагьди гайитӀа, къени са кьвед къалур хъийида. Гьабур гьазурайбур чаз муаллимар я Мехтиханова Наила и Мусаева Силгьи. Кьуд лагьайди халкь манийрин конкурс авуна чна. Гьана иштиракна чаз почти 12 аялди. Гьаникай чаз квартет хьана, кьуд аялди иштиракда, ингье хьайи Аллагьди гайитӀа конференцияда манияр иштиракдайбуру. И трио девушек, гьамни лезги халкь манияр. Гьабурни гьазурна чкадал ала, иштиракиз гьазур чун. И конференциядиз чна гьазурна кьве мани, гьабурни чаз гьикӀ хьайитӀа, чна гьана иштиракчина. Гъалибчияр ина чаз пуд чиник хьанва. Пуд чиник чна октябрдин вацра хьайи Лезги чӀалаз посвящён хьанва чна, абур пуд чка ганвай тир абуруз. Только стихотворение кӀелнавай абуруз. Ну, и сефер чна гьабур кутунвач, гьана чна кхьена хъсан халкь мани янавай аял, и лучший голос аял, абур тӀварар Абдулазизова Динара, Межидова Зубейда, и хъсан чӀугъан яз аял авайди оркестр иштиракзавай Магомедрасулов Эфенди. Гьабур чна пуд кас кутунва аялар, и абур патахъай, и чкаяр гун патахъай. Муаллимри вири иштирак хьанва, лагьанва абур я ахьтин, вири чкадал жеда. Мад ахьтин четинвилер авач, планда авайвал чна вири кьилиз акъудна. Телевидениеди вичи кӀвалах тухузва, вири районда авай и структурайрихъ галаз алакъа хуьзва, культурадихъ галаз, образование, художественный, музыкальный школайрихъ галаз. Четинвилерикай лагьайтӀа, исятда алай вахтунда работникарни вири чкайрал хтанва, четинвилер авач, кӀвалах вилик физва. Алатай оргкомитетда ганвай тапшуругъар авай тир, гьабурукай чна кьилиз акъуднава вири, бицӀи кино туькӀуьр лагьай тир вири конференцийрикай, гьа конференцияди кино алатиз гайитӀа къе чна акъудна квел агакьарда. Гьадалай гъейри куьне гайи тапшуругъ авай тир и маса гьукуматда авай лезгийрихъ галаз, гьабурухъ галаз рахана 2 минутдин роликар гьазурун патахъай и конференцияда акъуддайвал, гьабурни чи гъиле авазва. Къенин кван арбудан патахъай лагьайтӀа, виридаз малум тирвал, и тӀугъвалдин гьалара конференциядал хквез тежезвай хьиняй чаз и Инстаграмда официальный страницада ам гуз кӀанзава къе ихьтин инсанрал агакьарун паталди, эфир жеда лагьана пака сятини 11-раз гьам чна Инстаграмдани акъудда, и КТВ-ди ютубдани прямой эфирда. Гьадалай гъейри виридаз малум тирвал, и алатай гьафтедилай, адалай вацралай гатӀунна уже 14-15 йикъан къене районда 3 йисалай 7 йисалди конкурс фена аялрин арада. Гьада жюриди, гьада чаз жюри хкяна, председатель жюри, гьана чна къимет гана аялриз. Состав жюриди входиться хьайиди Шахмарданов Сейфуллагь, Хивский райондин цӀинитӀрин муаллим тир, Велиев Савин Мирзоевич, Усманова Каминат Магомедовна, чи замдиректора по методической службе, и Велиев, руководитель благотворительного фонда «Умуд», и Алиметова Раиса, учитель родного языка и литературы Герейхановский СОШ 2, и Небиева, организатор конкурса. Ну, участникар чаз общий конкурсда 85-дахъ агакьна хьана, гьабурукай призовой чкаяр гана муьжуьд касдиз. Ну, чи условияда авай тир кӀуьд кас, гьана килигна муьжуьд касдиз гана, вучиз лагьайтӀа гьана авай 3 йисалай 4 йисалди, 5 йисалай 6 йисалди и кьилди яз 7 йис подготовительный школадиз фидалди садикра амай аялрин арада. Гьаниз килигна 3 йисал, 4 йисалди авай аялрин арада авазва ругуд-ирид кас, гьабурукай пуд кас хкяна, а 5-6 йис хьайи аялар гзаф ава. Гьабурун арада са цӀина кьван условияди входиться хьайи аялар жюриди хкяна, а 7 йис хьанвай аялрикай чаз участвовать авунвайди вири кьве аял тир. Гьаниз килигна гьабурукай кьве аялдикай сад Хивский район, сад чи Сулейман-Стальский район. Гьабурукай садаз сад лагьай место, садаз кьвед лагьай место гана. Ахпа ихьтин конкурсда чаз гьеле чна нетижаяр акъуднавач. Чаз конкурс нетижаяр акъуддалди къе сятин 5-далай кьулухъди прямой эфирдиз экъечӀна инсанар гъавурда тунин кӀвалах тухуз кӀанзава чи жюридихъ галаз, гьам гъавурда туна вучиз и аялриз гана, гьа аялриз ганач лагьун тийидайвал. Четинвилер лагьана и конкурсда са чка амукьзава чаз и 7 йис хьанвай аялрикай, гьам гьа чкадин патахъай гила и оргкомитетдал вуч куьне лугьуз жедатӀа, хьанатӀа са аял авай 5 йис хьанвай, ну, условия вири кӀелзава, хъсан кӀелзава гьа аялди, ну, гьадалай хъсан кӀелзавайбур аваз гьа аялдиз чка хьанач, хьанатӀа заз гьа аялдиз икӀ зрительский ам хьиз или оргкомитетди ам хьиз са чка ганатӀа пис аквазвачир. И гьар са и 85 аялдик, 85 аялдикай кӀуьд аял хкатайла, амай аялриз виридаз чна сертификатарни пулунин савкьватар агакьарда после къенин къалай кьулухъди. Участие авур аялар лагьайтӀа Сулейман-Стальский район, Хивский, Магарамкентский, Ахтынский, посёлок Белиджи и Махачкъаладай аялар я. Маса ихьтин аялар хьанач, дуьз лагьайтӀа, вахтни артух гзаф гуз хьанач. гьа аялриз. Мад четинвилерикай лагьайтӀа, четинвилер авач, пака конференциядал чи вири структура гьазур я экъечӀ. А сертификатар за квез гана, гьабурукай гила хкяна кӀан жеда, гьим гуз жеда, жедач лагьана. Чна, Нариман Шамсудинович, вири пландин бинедаллаз ийизва кӀвалахар. Газетда вичин рубрика сад хьиз лезги чӀалан къаршидиз, конференциядин къаршидиз авазва. Конференциядин анал чна гьар жуьре вахтунда акъатнавай газетрин выставкани акъудда. Бабаханов Мавлуди Бабахановичахъ галаз чна вири ихтилатар авунва, гьадахъ галаз алакъаламиш хьана ийизва чна вири кӀвалахар. Чун гьазур я, чна гьамишанда хьанвай кьван мероприятие вири освещатьнавайди я, ну, ийизмайбуру продолжаться жезвай мероприятиярни гьазур я освещать ийиз. Ахпа инал алай инсанрин активный участникрикай рахайла мероприятийрин лезги чӀалаз бахшнавай. Заз ихьтин касдин тӀвар кьаз кӀанзава, зун свидетель тир, гьабуру гьазурзавай видеороликдин, икӀ гьазурзавайди ма Эминхуьруьн школада. Вот, ана Лопова, Османова Фатимат. Гьада текст гьазурна, гьада учительриз куьмек гана, текст гьада вичи гьазурна, учительризни кваз, вичин хтул кваз, гьаниз вичин хтулдиз. Вири куьмекар гьада ганва. Вот гьахьтин активный общественный ихьтин представителар кутунайтӀа, и поощрениерикни, и конференциядални гьабуру участие, им хъсан кар жеда, как инсанар хьиз, ну, и халкьдин представителар. Са муаллимар ва са кӀвалах алай инсанар ва гьахьтин активный халкьдин инсанар, гьа? Пищеблокда авайди повар я ман. Еке кар гьадал ма, гьада практически вири мероприятие гьада гъилелай физвайди я. Еке куьмекар гузвай кас я гьам гьабуруз. Гъавурда кьуна. Чна иштиракчи, вилик цӀинал месэлаяр гьялзавай юлдашрихъ вирибурухъ яб гана, Мавлид Муханович, амай юлдашар, чи общественный тешкилатар, квез лугьудай гафар авани, Магомед Рамазанович, квез авани? Гьелбетда, зун гила районный собраниедин патай яз, как председатель комиссии по образованию лагьана, заз тӀалабунар ава. Макьсад и конференциядин чи лезги халкьдиз сад я, чи уьмуьрда чи лезги чӀал амукьун, квахь тавун, акьалтзавай несилдиз вичин чӀал багьа хьун, адал рахаз алакьун. Къенин вахтара чаз аквазва, гьазур хьана телевидениедай хьуй, амма ина гила районный дом культурада физвай мярекатрани, атана лезги чӀалал чпин са шиир, мани лагьайтӀани, куьчедиз экъечӀай вахтунда абур урусдал рахазва. Хейлин вахтара кӀвачи-кӀвачи физ рекье, жуван кӀвалахал физ къвезвай касдиз аквазва, гьикьван четин ятӀа аялриз жуван дед чӀалал рахаз. Гьаниз килигна хьизди зи тӀалабун я. Жен хуьрера чи, чӀехи хуьрера кимер. Виликдай кимерал яшлу инсанри, яшлу итимри кӀватӀ хьана хьизди, веревирдер ийидай тир чпин хуьруьн ва патан кӀвалахарни жуван лезги чӀалалди. Къенин юкъуз ахьтин кӀвалахар амач, кимер квахьнава. ТӀалабда за Агъа ЦӀийи хуьруьн школадал гьич тахьайтӀа са 3 километр мензил ава жеди. Физ хкведайла, заз и патани, а патани аквазвай, месела, магазинар, абурун тӀварар инглис чӀалалди, маса чӀаларалди кхьенвайбуру са паяр я. Бес има чаз аквазва ман гагь-гагь архитектурадин законрал амал тавуна хьизди, са абуру дараматар эцигайла чпи ариш-веришдин хьуй, вуч идара хьайитӀани ман, вичин хсусият яз. Ахпа чукӀурдай чкадални къвезва хьи. А вучиз экечӀзавач соответствующий герек тир, талукь тир вичин идараяр, гьабуру гьа тӀвар гудайлани гьам жуван дидед чӀалал, лезги чӀалал жедайвал хьуй ман. гьахьтин чкайриз. За фикирзавайвал, гьа иесийриз, гьабуруз гьанал эцигнавай тӀварцӀи мана вуч чизвай туш са-сабуруз. Гьахьтин са жуьредин тӀварар ала. Ибур аквазва аялриз, чи акьалтзавай несилдиз, абурун вилер къачузва гьабуру. А вилерихъ галаз адан мефтӀерни къачуда эхир. Абуруз гьам ширин жез, гьам багьа жезва, гьа чӀалар багьа жезва. Зун акси кас туш маса чӀалариз. Гьам гьа инглис чӀалазни, гьам урус чӀалазни. Гьелелиг лагьанвайди, душмандин амалар генани артух чир хьана кӀанда лагьанвайди, эгер ягъиз хьайитӀа, далуд патахъай ядайди. ГьакӀ хьайила, чи чинал чна акъвазна хьизди, ихьтин кӀвалахар веревирдер ийидайла, гьакъикъат гьикӀ ятӀа гьакӀ лагьана кӀанда. Мад са месэла ава. Лезги телевидение чи чкадин, Кьасумхуьруьн телевидениеда. И тӀугъвалдин патахъай са хейлин ихтилатар авуна ман, гьана экъечӀиз кьилдин ксарини. Гьам кӀвалахдик квайбуру, гьам квачирбуру. За тӀалабда къенин юкъуз зиялияр за вичин гьакъисагъ зегьмет чӀугуна хьизди, Саидов Саид Низирметовичан садрани ихтилат хьанач хьи, тӀалабда за фена гьадагайни хабар кьуна, вичи разивал къачуна хьизди, чи халкьдиз гьадани вичин патай и тӀугъвалдиз аксивал авун патал тӀалабнатӀа халкьдивай иштирак авун, авуна хьиз чпиз яна гьа вакцина. А гагь-гагь чна яб акалзава, зун рикӀ алаз телевидениедиз, за рикӀ алаз чи Лезги газет, и чи Куьредин хабарар кӀелзавай инсан я. Заз абур къатаралди амайди и газетар. Гьаниз килигна гагь-гагь за яб акалзава, са чкӀай жуьредин ихтилатар жезва гьана рахазвайбурухъ. Иер аквазвач и кӀвалахар. ТӀалабда гьа ихьтин кӀвалахар арадай акъатнатӀа ва акъатиз алакьнатӀани. Чухсагъул квез. Квезни чухсагъул, дуьз гафар. Нариман Шамсудинович, сифтени-сифте чухсагъул квез чи молодёжный рекьяй квез и оргкомитетдин иштиракчийриз. Аферин, баркалла, лап еке кӀвалах ийизва. Им чи лезги чӀал хуьн кӀанзавайди я. Ихьтин стмил кьван, на самом деле, школайриз аниз фейила, ну, ава ихьтин проблемаяр, гьабурни куь куьмекдалди ихьтин мярекатар тухуз, гьамни чна, ну, дуьзар хъийида, чтобы лезги чӀалан рахадайвал. Ахпа кьвед лагьайди, Нариман Шамсудинович, чи и флешмоб, ну, йисуз чаз кӀан хьана стмил кьван муькуь форматдин флешмоб тухуз, ну, общий флешмоб. Ну, гьамиша школайрик галаз тухузвай тир, и сеферда чна икӀ авуна, чтобы и Касумкентский пуд садикдин, гьа бахчайрин аялри, старший группайрихъ галаз, гьабуруз чна стихотворенияр гана, гьабуру заведующийризни гьа пуд садикдин лап аферин, баркалла лугьуз кӀанзава, и пуд юкъуз къене и чӀехи стихотворение чирна, гьабур контрольный квайди я. Гьа флешмоб чна пака тухуда, ахпа ихьтин тӀалабунар ава, Нариман Шамсудинович, гьабуру юкъуз чун хьанатӀа, гьа аяларни шад жедайвал, гьабуру юкъуз чун хьанатӀа лап, ну, ам жеда ман, гъвечӀи аялар я, гьабурузни шад хьана, ам жеда. Ну, ихьтин абуру мад авач, четинвал авач, гьа пака вири ам авуна, ну, чна тухуда гьа флешмоб. И, ну, иер грам. Гинал тухузва, мус тухузва? Пака гьакӀ перед конференцией, гьа, ада фейи йисуз тухванвал гьа Дом культурыди, гьана просто удобно затӀ я, гьана лесенкаяр ала, гьанал икӀ са-сад хьана, ну, Месэлаяр, гьелбетда, гъиле кьунва и чӀалан, амма чи районда тухузвай им чалай чешне къачузвай масабуруни, маса районрай къвезвайди я. Ахпа зун са патахъай и рази я, исятда кьиле физвай гьалда КТВ-дани, гьа газетрани, аялар, гьабур желб ийиз кӀвалахрал, шиирар кӀелиз лезгидал. Гьикьван лагьайтӀани, ахпа са ихьтин фикирни ава, чун мярекат тухуз, еке мярекат я ман им, республикадин дережада тухузвай, районда. Гьана физвай рекье аквадай чкайрал хьи лозунгар гьабурни хьанатӀа, генани хъсан тир тешкилиз хьанатӀа. Мисал яз, фад кхьена. Лезгидин виридалай гужлу ва хци яракь адан чӀал я. Гьажибег Гьажибегован. Пушкина урусриз хьиз Етим Эмина лезгийриз вичин Эминан чӀал багъишна. Николай Тихонов. Зи халкьдикай яна тадайбурун хура зун гапур хьана акӀ ийида. Гьажи Давуд. Ва маса шиирарни цӀарар кьадай хьтин виш асиррин ядигар яз атай чӀал. Гьажи Давуд, Мелик Эмин рахай чӀал. Хайи чӀал амай кьван халкьни амукьда. Лозунгар гьабурни заз чиз, фикир желбдай чка хьайитӀа, пис кӀвалах туш. Чи хиве авай кӀвалахар чна кьилиз акъуднава, ктабар акъудна куьтягьнава. Мектебриз чаз куьмек кӀанзава, кӀан хьайи ксариз чна мектебриз оформление, стендар, проектрин кӀвалахар, куьмекар гана. Ва мад инал лугьуз кӀанзава заз, чаз мумкинвилер авазва вири мектебриз куьмек гудай гьахьтин кӀвалахрин патахъай. И мад. Чна и гила конференция гьикӀ тухвайтӀа, гьадалай гзаф аслу я чи нетижа гьа кӀвалахдин, йисан къене гьикӀ фидатӀа гьа кӀвалах. ГьакӀ хьайила чна и конференция как сувар хьиз кьиле тухвана кӀанда, ам сувар язни я. Санлай къачурла, за веревирд авурла алатай конференцияр, зи фикирдиз къвезва хьи, чи конференцияр хъсан кьиле физва. Конференцийри хъсан нетижаярни ава, нетижаяр гун авунва. Амма са бязи ихьтин кимивилер, ихьтин куьлуьшвилер авазва, гьабурукайни къерех хьанайтӀа хъсан тир. Мад и докладрин патахъай лугьун тавуна жезвач. Докладар анал кӀелайтӀани, кӀел тавуртӀани, доклад доклад я, ам къайдадиз гъана, амма са гъалатӀни квачиз ахкана кӀан я. Гьайиф хьи, са бязи докладар ктабдиз акъудун патал гузва, ана авайди мад чидач, къаришмай, 40 дах агакьна ошибкаяр, манасуз ихьтин къайдаяр, арабир фикирзава, яраб ибур лезги муаллимар тушал. И кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. И докладар Яран суваралди вири ахкана кӀан я. Им конференциядиз гьазурнавай доклад я кьван, вуч герек я йисан къене затӀ ягъазва. Ахкана кӀан я чи районадиз, ахпа чна чи кӀвалах ийидайвал. И, ам заз чидач и фикир гьикӀ ятӀа. Са бязи лезги чӀалаз чапдиз килигзавай директорар ава школайрин. Пис жедачир сад-кьве школадин директордивни рахаз-физ хьанайтӀа куьрелди, вуч ийизватӀа абуру лезги чӀал паталди, гьихьтин зегьмет чӀугвазватӀа. ТахьайтӀа лезги муаллимривай чна хабар кьазва, а директорри абуруз рехъ гузвач. За фикирзава, нубатдин конференция хъсандиз кьиле фида, сувар хьиз, чна гьана чи вири къуватар, алакьунар желбда, ам чи сувар я, вири хъсан жедайдахъ за умуд кутазва. Зун Лазиз Абидиновича тапшурмишна, за теклифдин чар кхьена оргкомитетдин патай, Турцияда авайбурал агакьна, Актауда авай Гьажи Селимовал агакьна, ахпа и Бакудай къвезвайбур Ахмедова, 80 йис жезваз, ада Дагъустандин лезгийрини Азербайжанда авай лезгийрин алакъаяр тухузвай президентдин 80 йис жезваз, гьабур гьаниз атанва, мумкин ийиз тун. Заз къейд ийиз кӀанзавай кӀвалах ам я, чна вирида гьазурвал квазва пака еке тир мярекатдивди конференция кьиле тухун. Им гьелбетда хъсан я. Пагьмала республикадин масштабда и чи районда кьван и лезги чӀалаз еке фикир гана, и мярекат тухузвай вузарни авач. Заз генани лугьуз кӀанзава, жув гила маса кӀвалах амач заз, интернетда авайди я. Килигайла, инал Кьасумхуьруьн сад лагьай аялрин бахча ава. Тавсият мейдандилай башламишна, вири воспитателар экъечӀзава. Аяларни хъсан выступать ийизва. На ажайиб лугьузва, амма аялрин бахчайра авай руководителри, я муькуьбуруз ихьтин мажал авач чаз. Анал кьве аял акъвазарна, шикил къалурна са, авуна иналди чна мярекат тухузва. Бес и чна са шумуд йисан къене и тухузвай конференциядин метлеб лугьузва. Гьихьтин нетижаяр чун атанатӀа, хотя бы райондин анадай кьванни са представитель хьанани рахана кӀандачни, ваз Закира ана гузвай малуматар я чаз аквазвайди. Районда арабир Закиров учительницади са лайк эцигда, ана Мирзе Закиров, яни вуч лагьана са кас ава, вирибуру идавай къачуна кӀелна, лайк эциг жезва. Бес и кьадар чаз ихьтин муаллимар ава школайра, и кьадар чаз районда пешекарар ава. На ажайиб ибуруз кьве гаф лезги чӀалакай рахана, и чи метлебуникай, чна тухузвай кӀвалахдикай. Анал лугьузва Закирда, заведующий хъсан кӀвалахзава. За лагьай гаф туш хьи, амма абуру тухузвач. Тухузва жеди. Ну, чна тухузвай чӀал. Чаз инал пака совещаниедал Агьмедпашади лагьайвал са сятина рахана, лезги чӀал жезвай туш, я Дербентда кӀватӀна, лезги театрда лезги чил хуьх лагьана, гьанал гьарайна кьве мани ядалди чил хуьзвай туш, и чун ихьтин азиятдик, и азабдик, чна и кӀвалахар кьиле тухузвай чӀал Турциядилай башламишна, Къазахстандилай башламишна, Средняя Азиядилай инихъди желб ийизва, ина са вуч хъсан хийирдин хабар ван къведатӀа. Им тун паталди чун телевидениеда са вучтӀа гузва, сайтда са вучтӀа гузва, ну, и агъадалай, Чуьхверхуьруьн библиотекадин заведующий гъена лезги чӀалакайни чувай жедай кьве гаф лагьана, са хъсан мани лагьана хьи, и зявал я. Амма абуруз лезги чӀал чизвай тушни, амма абуруз лезги мани чизвай тушни. Бес и балкӀанда ахна къирмашдин гатана, балкӀан гьалун хьиз аялри тербияламиш жедай туш. На исятда бязи муаллимар ава, аял къарагъарна хуралай лагь лагьана, лугьуз тахьайла, язва кьвед, гьа учительницадиз или учительдиз вичиз гьа шиир чизвай туш. Тушда, чна ахтармишиз жезвач. Ва инал ахпа аялрин бахчайрин коллективри кьван ийизвай кӀвалах, заз школада гьана сад-кьве аял гьазурда, гьада гуьгъуьна жеда, гьадаз первый, второй чкадай хьана, гьана са премия къачун паталди. Бес им са тӀимил кьван жуваз гьайиф къвезва, и садбуруз зегьмет чӀугвазва, муькуьбуруз кӀуди тӀимилар яна фиренек незва. И кӀвалахар ибуруз мекьван кьери авуна. Пака конференциядал акьалтӀи чи лезги чӀалал алахъзавай чӀал телевидениедихъ галаз, интернетдихъ галаз алакъа жен, давамар хьайи чна кьве къан къене ийизвай туш мехъер хьиз яна гафар, и лезги чӀал чаз гьар юкъуз, гьар вацра, гьар йисуз герек къвезвайди я, ийизвай чӀал, чна чун и рекье авай чӀал чирун паталди, гьада яргъа гьукуматра абур чаз амукьзава. Ина сад-кьве кас, пуд кас экъечӀда, гьадал къалурна, фланбурун аялдиз премия гана, гьадал кӀуди благодарность гана, гьадаз приз гана, а гьим шикил яна гьадалди, на лугьуда чна маса кӀвалах ийизвай туш. Иви са тӀимил кьван алакъа хьана кӀанда, са тӀимил кьван чна кӀвалах ийизвай чӀал дуьньядиз хабар хьана кӀанда хьи, чаз вири тамашзавайди я. ГьакӀ хьайила багъишламиша, за тӀалабда, за инал садни критиковать ийизвай туш, за тӀалабзавайди я, чна лезги чӀал кӀанда, лезги чӀал кӀанда. Заз ана Абдулла Катиндагъди, за инал кхьиз акурла, Сажидин муаллим лугьузва хьи, бязи шаиррин аялриз лезги чӀал чизвач, бязи абурун хтулриз чӀал чизвач, хквез чи аялрал чпин шиирар хуралай чириз це лугьуда. За адаз буюр лугьуда. Жезмай кьван за ша чи конференциядал гьахьтин зи сивяй ва ви сивяй лагь. Бес им шаирри гьана вичин чӀалар, ктабар акъудна, и мярекатдиз масабур аялриз тарс чизвайдаз, бес идаз вичин аялриз чир кӀандач. Квез ихтиярар авайди критика ийидай вири районда авай залай гатӀунна, хкечӀна адетдин муаллимдивал. Квез ихтиярар ахьтин авайди я, ам куь уьмуьрдин, куь яратмишунрин тежриба я, Сажидин муаллим. Аниз килигна гьикьван квез четин ятӀани, гьикьван куьн агакьзавачтӀани, за тӀалабда ихьтин мярекатра иштирак авун, чӀалан куьне лугьузвай гафар чаз важиблу я. Куьн яш хьанвай гьуьрметлу инсан я чи районда, куьне лугьузвай гафар чна гьисаба кьуна кӀанда, критика дуьз аннамишна кӀанда, абурукай менфят, гьа и месэлайрикай куьне лугьузвай менфят хкудна кӀанда, Сажидин. Ихьтин ихтилат хьунай, Нариман Шамсудинович, чи патавай виликдай аватӀа девирда, царизмдин девирда къерехди хьайи экъечӀна Туьркиядиз фейибур ава. Гьам атӀа советский вахтара Къазахстандиз, Киргиздиз акъатай лезгияр авачир, гьабуру исятда несил акьалтзава, чӀехи жезва, куьне авур ихтилат тир, абуруз ктабар герек жез лагьана. За тӀалабзава, иникай зи гафар акъуда телевидениеда, чи халкьдизни гьикьван девлетлу я, туштӀани чун кесиб яни, жедайда гуда вичи гьарда 1000 манат ганайтӀа, вичивай алакьдай са тӀимил кьван харжи авунайтӀа, чи гуьгъуьнал алаз ашталда, и чи районда авай карчийрини куьмек гудай жеди, гьана гьахьтин фонд создавать арадал гъана хьизди, тӀалабда гьабуруз ктабар хьанайтӀа пис тушир. Актау шегьердани авайди хейлин чи лезгияр. Гьам Киргизистандани ава чаз, ма хъсандиз чун гьа лентериз килигна, Нариман Шамсудинович. Гьич тахьайтӀа кьвед-пуд хуьр авайди я лезгийрикай ибарат тир Туьркияда. ТӀалабда за халкьдиз желб авун чпин къуватар, са тӀимил пулунин такьатар арадал гъидайвал ва акъуддай, гьа ктабар акъуддай, чапдай идараяр авазвай Дагъустан къене. Чухсагъул. Гила кьилинди пакагьан чна тухузва ибур нетижа яз вири гьазурвилерин чӀехи мярекат я. Кьилди къачуртӀа, сад лагьайди, гьана тухузвай чкадал чи дворец культурыдин чна михьивилер авун паталди, ам ковидный ихьтин мярекатар ам эцигзавай шейэр, ибур вири чна гьазурвилер аквазва, абур дуьз жеда. Кьвед лагьайди, безетмишун тухузвай чка, чна гьаниз ганва абур, ихьтин баннер, чӀехи баннер ганва, заказ ганва. ГьакӀни чна вывеска заказ ганва, адан ранг фенва адалай чи центр традиционной культуры, ам пака я жеда, агакьда-агакьда чидач абур, хканабур ана шуьткьвер ава гзаф, абур дуьзарна кӀанзава. Ва инал алай чи доска славы лугьуда ама, ам и райондин ана хиве авайди ятӀани, са шумуд варз я гьадан кьилелай ам алатна, кӀвар хьана. Ну, гьам акурла, гьамни чна заказ гана, 5 метрдилай ам я, гьамни чна ам хъийида, яда. Ва чна цӀинин йис ам авунвай тир, малумарнавайди вири Урусатда, ам йис яз нематериальной культуры народов России, яни чӀални гьа нематериальной культурадик акатзавайди я. Чна гьакӀ чи вири хуьрера авай филиалриз, гьабуруз баннерарни заказ ганва, вири 46 квадратный ихьтин метрдин, гьабур чна ахкана, гьабуруз пайда хуьреризни. Ахпа выставкаяр лагьайтӀа, чаз гьана аник чи фойеда авай, гьамиша кардик квай выставкаяр авайди, чӀалаз талукьарнавай. Библиотекадин, Дом детского творчества и художественной школадин хиве авай ихьтин инал ийида лагьана лагьанвай выставкаяр, чун юлдашрихъ галаз раханвайди, абур вири пака башламиш жедалди чкадал жеда. Лап цӀинин йисанбур, алатай йисанбурулай ихьтин ам яз, тафаватлу яз, райондин, ада образованидин абур туькӀуьрнавай стендар пара гуьрчег ихьтин, мешреблу ихьтин абур хьана, гьабур хкана эцигнава, гьабурни гьанал жеда. Ну, куьрелди абур ихьтин винелай акунар, и безетмишунар, и адан мероприятиедин хъсан жеда. Ва месэлайрикай абур я сад, и духтурриз, полисдиз и чарар кхьин. Ну, полисдиз накь лагьайтӀа Сабидиновича чарар кхьенвайди заз чизва, гила духтурризни, гьелбет, хабарни кӀанда, са шумуд ихьтин ам хьанвайди гьанрал. Ну, инсанар я, ихьтин вахт чӀуруди я, чӀуру уьзуьрар ава. Пис затӀ хьайитӀа гьанал машин жедайвал, гьа меслятни чна авун кӀанда. Дальше, ахпа инал мугьманар кьабулун патарилай хквезва. И волонтёрри гьабур фад хьиз атана тӀимил кьван, гьабур кьабулна кӀанда, гьабуру чна гьанал ам ийида ихьтин кабинетдиз тухуз ихьтин инсанриз чай затӀ гуда, ихьтин кӀвалахарни гьазурвилин чна аквазва. Кьилди къачуртӀа, къенепатан абур президиумда чна стол гьазурда вичин дуьз шейэрни эцигна, кӀуьд касдиз чка гьазурда. Ну, герек хьайитӀа, мад ихьтин алава яз атӀанихъ столарни эцигда. Докладрикай рахайла, гьелелиг и адак лагьана докладар лугьуз 19 кас кутунва. Мад исятда хабар ганвай патарилай хквезвай, ну, кьве кас чаз чизва, им 21 кас. Чна гуьзлемишзава кьуд видеотебрик. Ну, ибурукай кьвед гьеле агакьна, кьвед гуьзлемиш хъийизва. Ну, ибур гьелбетда гзаф жезва. Ибур тамам 25 ихьтин ам жезва. ГьакӀ ина гьар йисуз гьакӀ жезвайди я. И 25 ксар рахана ихьтин ам жезвай туш. ГьакӀ хьайила нигагьда гьа докладрикай пака хкудиз хьайитӀа, инжиклу хьана кӀандач садни. Ихьтин кьве теклиф ава. Рахунар акъвазариз хьайитӀа, акъвазарна кӀанда чи чкадин абурун ихьтин инсанар рахазвайди абур. Вучиз лагьайтӀа патарилай эверна, теклифна, хтана, рахазвайбуруз гаф тагайла ам жеда. Къачу, чаз ам авачир, къачуртӀа кьил муаллимар, абуруз кьвед лагьай юкъуз секционный и паюнал рахадай мумкинвилер жезва. ГьакӀни а вири абурун докладар, вири абур ктабда гьатзавайди я, гьана ам ийизвайди. Ахпа инал дуьз лугьузва Амет Паша муаллимди, докладар вири кӀватӀна кӀанда тади гьалда, абур гьазур яз жезвайди я, кӀватӀна агакьарда ава. Яни ахпа кьвед лагьай ихьтин чӀехи анал жезва, амма процедура има, ам награждение, награждение, грамотаяр абур гузва вири, чи ана гузва, ам гьазур я, исятда абур рамкайра твазва, ахпа и администрациядин патай гузва грамотаяр абур гудайла и чи, и адаз рушариз, дишегьлийриз, гьабуруз ава абур, и рикӀ кас, гьабурузни чна ихьтин букетар гьазурна, чкадал гьабурни жеда, рамкаяр гъанва, абур грамотаяр, 25 грамотани гьазур я. Ахпа администрациядин патай кӀуьд кас ава, абур гузва, кьве касдиз почётный грамотаяр, кьве касдиз тӀвар алай сятер, вад касдиз баркалладин чарар. Умуд фондунин патай 25 кас ам ава, ихьтин абур гузва гъалибчияр конкурсрин абур. Ва гьакӀни 90-ав агакьна и онлайн флешмобда иштирак авур аялрин ама. Ахпа инал чна ама и кӀвалах, и чна гьамиша са тӀимил кьван и процедурада ам жезва чаз. Дом детского творчестводикай чна тӀалабзава ам авун, кьве кас, кьве аял, абур кӀвалериз аялрикай национальный, это, милли формалай гьазурун, грамотаяр вугудайвал. Ахпа пака конференциядилай вилик чна и Тельман Сейфудиновичахъ галаз чна меслят ийида, са тӀимил кьван и ама репетиция авун кӀанда, гьикӀ, гьи арада гьикӀ вуч гудатӀа. Кьвед лагьай ама пай жезва концертная часть, ну, за чидач чна ама авуна, гьазурни хьанва, гьам герек яни, герек тушни, вахт вучиз лагьайтӀа кьведаз башламишайла, ина рахазвайбурни кьадарни гзаф ава, ибур гьарара и поэтический вставкаяр авай шиирарни кӀелзавайбурун. Гьакьван чӀавалдини пуд ну ам авайди я. Ахпа, ну, гьазур ина хъсан хьанва, кьилди къачуртӀа и газетриз талукь яз ЦӀийи хуьруьн школадин аялри гьазурнавай ихьтин представление, театрализованный, гьахьтин гьамани ава гьана, муькуь ахпа и цӀийи манини ава гьазурнавай, ахпа са кьуьлуьни, и ана гудай, ибур вири ава гила, им куьне оргкомитетдал гьикӀ авуртӀа, чун гьазур я, чун чна кӀвалах кьиле тухуда. Ва кьвед лагьай пайни и мугьманар дуьз динжарна, дуьз рекье хтадайвал, им адетдин кӀвалах я. Гьамани чна гьазурвилер аквазва, чна адахъ галаз, образованидихъ галаз санал меслятар авун, гьа кӀвалахни чна дуьз кьиле тухуда. Нетижаяр кьадан вуч? Сад лагьайди, чӀукӀвад хьун къе дуьз я, вучиз лагьайтӀа пака гьа мярекат ам тухунвай, гзаф месэлаяр аслу, чаз аквазва гьял хъувуна кӀанзавай месэлаяр ама, пака гьа вичин тешкилвилин патахъай. Нетижаяр, гьелбетда, чна исятда кьазвай туш, нетижаяр чна кьада, и месэлаяр акьалтӀарайдалай кьулухъ. Им чӀехи мярекат я, 10 йис я чна тухуз, иллаки юбилейный мярекат. Сад лагьайди, заз инал ацукьнавай вири юлдашриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Разивал къалуриз кӀанзава. Ийизвай мярекатар санлай къачурла хъсанбур я, иштираквал артух жезва йис-йисандавай, ерияр артух жезва. Гьелбетда, татугайвилер авачиз туш, татугайвилер авазва, бегьем авазва, инал са бязибуру куьне лугьунни авуна. Абур чна нетижаяр кьадайла, за чидай гьалда, лагьана кӀан хъийида. ГьикӀ ятӀани, аферин, баркалла къвезвай юлдашриз лагьана кӀанда, бес и варцара къене гьам культуради, образованиеди, гьабурун хилери, чи общественникри зегьмет чӀугуна арадал гъанвай ихьтин хъсан мярекат, за чидай гьалда, чна пака гьа мярекатни хъсандаказ тухуда, куь фикирар, куь меслятар гьисаба кьуна. Туьнбуьгьар гьелбетда къвезва, квез къвезвай туьнбуьгьар, ибур эвелни-эвел заз къвез лагьай гаф я, вучиз лагьайтӀа завай тешкилиз хьанач лагьай гаф я, гьакъикъат я. Эгер са школади вичи вилик эцигнавай мажбурнамаяр тамамар тийиз хьайитӀа, гьам школадин директор, муаллим тийиз хьайитӀа, гьам районное управление образования, ассоциация, гьам зун тахсиркар яз гьисабун лазим я. Заз ихьтин ихтилат ава, гьелбетда, гзаф месэлаяр и чи райондин, урус лагьайвал, имиджни, гьи чкадин хьайитӀани, чи гьукуматдин хьайитӀани. Чи районда саки 1500-лай артух яз муаллимар школада, аялрин бахчайра кӀвалахзавай юлдашар ава. И гьар са инсанди кӀвалахдилай чи райондин гележег аслу я. Гьаниз килигна районное управление образованиядиз кьетӀен фикир жеда. И йисни образованиядин йис я, за куь къаюмвилихъ къачузва жуван гуьзчивилик. Куьне гьар салас юкъуз тухузвай мярекатрал, адаз урусдал летучка лугьудани, гъвечӀи хьтин совещанийрал куьне заз эверда. Гьазурун тӀалабда гила квехъ чна отделдихъ яб гудайди, Виссарион Абидинович, план куь совещанийрин, куь мярекатрин, а планни зал ислен къвалда агакьарун тӀалабда, Виссарион Абидинович. Неинки и месэлайриз талукь яз, амай месэлаяр. За тӀалабда куь а совещанийрал, летучкадал жавабдар куь къуллугъэгьлияр хьун, зани иштиракда куь абур. Гьар гьафтеда чна эцигда план, гьам гьикӀ кьилиз акъуддатӀа. Йисни образованиядин йис я, бегьем месэлаярни ава. Чаз аквазва олимпиадаяр тухудайлани, гьихьтин татугайвилер чаз аватӀа. Ине куьне школайрин директорри гъанва почётный грамотаяр, почётный работникдиз талукь яз образованиядин ва маса ихьтин лайихлувилер къейд авун патал тӀварар муаллимрин. За хабар кьазва, икьван тӀварар хьунин себеб вуч, бес абур директорри ганва. Директорри, заз чизвайвал, лагьана кӀанда абур квотта, са школада вад аял, вад муаллимдин тӀвар гун, им дуьз месэла туш. Са школада. Ибур чпелай язва, чеб дакӀанарзавач, вири куь хиве тазва. Ахпа чун мажбур жезва квехъ галаз санал, Виссарион Абидинович, ибур сафунай ягъиз, са сад, са сад. Ахпа за хабар кьазва, куьне и кас кутунин себеб вуч. Бес яргъал йисара кӀвалахзава. Яргъал йисара кӀвалахзава лугьуз, вирибуруз почётный грамотаярни лайихлувилел къейддай туш кьван. Яргъал йисара кӀвалахзавайла чаз акуна физикадин олимпиадада, куьне инал, зун килигна, физикадин, математикадин муаллимрин тӀварар ава гзаф ина. Ну, лайихлувал авачирла, багъишламир, зун лугьуз мажбур жез. Эгер аялри акъажунра иштиракзавачтӀа, эгер аялри алакьунар, агалкьунар къалурзавачтӀа, эгер аялар са тайин тир пай аялрикай, выпускникрикай, математический, физический и вузриз экеш тийиз хьайитӀа, абур гежел кӀвалахлана за абуруз вучиз гузвайди, куьне къул чӀугвазвайди за куьне гайи лайихлувилерин чарарал. Бес 20, 30 йисуз, 40 йисуз кӀвалахзава лугьуз, месэла я за лугьузвайди. Зун гила лугьунин себеб ихьтин. Чаз физикадин олимпиада къалурнава, мумкин я, за чидач, Заур Алисултанова ганвай тапшуругъар ихьтинбур тиртӀа, ну, жавабар зайифбур хьана кьван чи аялрин. Са чи аялар туш, маса районра аяларни кӀвалах, са Дагъустанда гьакӀ ава гьал. И, естественно, абур илимар, тарсар, математика, химия, биология, физика зайифзава. Ну, чи ассоциациядин кӀвалахна кӀанда кьван, заз аквазвач кӀвалах, Виссарион Абидинович. Им чи чӀалаз талукь туштӀани, за ихтилатар авун лазим я жезва. Гьаниз килигна за ахьтин къарар кьабулнава, гьар салас юкъуз квехъ галаз куь мярекатда за иштиракда. Гьар адаз. Исятда мас ни, са гьафтедилай чна тухун лазим я математикадин олимпиада Алидхуьруьн школада. Гьа мярекатрин план, мярекатдин план вири гьазурна, нисинлай кьулухъ за тӀалабда куь зи патав атун. Гьуьсейн Рабадинович, Марудин Бахаевич, мад вуж лазим ятӀа, пакагьан мярекатдиз талукь яз, къе инал кьабулнавай къарар гьикӀ кьилиз физватӀа, тади гьалда къе гьална кӀанзавай месэлаяр ава. Къе тӀалабда пудаз куь юлдашарни галаз, лазим тир чи работникарни галаз информационное агентствода хьана кӀанда, чна садра килиг хъийин месэлайриз. Ина авай месэлаяр за абурукай исятда са тӀимил кьван лугьун хъийида. ГьакӀ за зи къаюмвиле къачуда информационное агентстводин кӀвалахни. Авач алакъаяр чна гьикьван лагьайтӀани, КТВ-дин, газетдин, сайтдин. Дуьз алакъаяр авач. Пака мярекат жезва. Чаз гьа мярекат жезвайди, гьадан, это, метлеблувал къалурзавай я са ролик аквазвач, я са малумат аквазвач сайтда. Авач. Куь пуд идарадин алакъаяр лап зайиф. Куь идарани заз и къавумлух кьада. Санлай къачурла, зун и кӀвалахдал рази туш. Пака мярекат жезвайди, вучиз куьне гузвай туш малумат? Ихьтин мярекат жезва, ихьтин конференция. Вучиз куьне желбзавач республикадин информационный службаяр? Гьабурухъ галаз за исятда квевай хабар кьуртӀа, Закир, куьз садни раханвай туш. Я Лезги газетдихъ галаз, я РГВК-дихъ галаз, я ГТРК-дихъ галаз, я РИА Дагестандихъ галаз. Куьз садни абурухъ галаз раханвай туш. И за лагьай ихтилатар кьилиз акъудиз, амай кӀвалахар кьилиз акъудиз дуьз жедай туш кьван. Абур куь мажбурнамаяр. Гьаниз килигна куь кӀвалахни за зи къавумлух кьада. Вучиз лагьайтӀа инал чи юлдаш лугьузвай ихтилатар, акъудзавай, майдандиз акъудзавай шейэрин ери зайиф хьун, лугьур талгьур чир тахьун. Гьа тӀугъвалдиз талукь яз инал чи председатель комиссии по образованию лугьузвай ихтилатар дуьзбур я, инал Сажидимани лугьузвай ихтилатар дуьзбур я. Ибуру ихьтин, куьне иесивал кӀанзава, цаз куьмек гана кӀанзава куь пуд идаради. Заз куь арада ихьтин алакъаяр аквазвач. Директоррихъ гьелбетда чна яб гуда, кутур пландихъ. Вучиз абуру лезги чӀал хуьн патал, дидед чӀал хуьн патал? Яб гун, дуьз ихтилатар, абур кутур куь пландихъ. Муькуь месэлаяр, пака гьа ад патахъай. Квез лазим тир оборудование, исятда зун гъавурда кьазвач, районный управление образованиядиз вири тадаракар авайди. Вучиз куьне КТВ-дин работник, руководитель желбзава, аял майдандиз акъудун патал республикадин конкурсда? Бес куь районный управление образованиядин, Назират Магомедовна, авай кьван тадаракар яни ишлемишзавач? За исятда жаваб гумир, запрос, за зи наразивиле къалурзава. Тадаракар лазим тир, газетдиз герек яни, сайтдиз герек яни, КТВ-диз герек яни, къачу, буюр, чна куьмек гуда квез. Фотоаппарат авач квез, кваз куьне язва шикилар, багъишна, зун лугьуз мажбур жез. Шикилрикай, вишекай сад-кьве шикил тамам тежезвайди, са бабат тежезвайди. Сад-кьве шикил. Газетдиз акъудзавай шикиларни гьакӀ я, сайтдиз акъудзавай шикиларни гьакӀ я, ахпа абур сейли жезва соцсетрани. Ну, чи работник экъечӀзава, къуллугъ экъечӀзава. Я кӀуф патахъдиз, я нер патахъдиз акъудзава хьтин шикилар, багъишламиша, гьакъикъат я кьван. Низ бегенмиш жеда кӀвалахар? Я фикирзавайбур туш. Вуч герек ятӀа, эциг чи вилик месэлаяр, чна жагъурда, къачуда квез. Почётный работникрикай, абурукай зун раханва, и кӀвалахриз лап кьетӀен фикир гана кӀанда, квез квота авайди 10 кас. Хьуй, алатай йисуз квез гьуьрметдин лишан яз Министерство образованияди эцигай месэлаяр вири, вири тӀварар гана. И йисузни белки гуда жеди, амма мад сеферда за тӀалабда: школайриз эциг квотаяр. ЧӀехи школа, гъвечӀи школа, вири хилера, им за и тамамдиз за и ихтилатар квез лагьайди, директорриз ван тун патал лугьузва. Ругуд кас гузва са школада. Чаз гузвайди вири 10 ам я, ругуд, чеб бейкефарзавач. Са ни ятӀани лагьана, вуч ятӀани лагьана, лайихлу туширбур герек туш. Чаз ахьтин лайихлу тушир муаллимарни авай туш, гьелбетда. Санлай къачурла, чи образование хъсан гуьлгуьн авайди. Амма жезва ахьтин кӀвалахар, тефир тазва. Хъсан муаллим аваз муькуь муаллим гузвач. Ада къал къачудайди, ада вуч ятӀани ийидайди, ам фадлай кӀвалахнавайди, ада къал квайди. Къал квайди вичин кӀвале къалура. Нетижаяр, гьелбетда, чна вири мярекатрин кьада. Муькуь инал лагьай ихтилатрикай, культурадин са бязибур за лугьун, не информационное агентстводизни талукь я, иллаки КТВ-диз талукь я. За лап кӀевелай, мад кьве садра лагьайди за, мад сеферда лугьузва. Малуматар гудайла, малуматар гудайла, заз таджикринни туьркверин манияр ана такура. Чаз кьван халкьдин манияр са халкьдизни авай туш Дагъустанда. 500 мани ава чаз кхьенвай нотайрал. Ни ягъиз хьайитӀани, лап атӀа цавай физвай кард хьайитӀани, тӀвар-ван авай машгьур артист хьайитӀани, ни ягъиз хьайитӀани, заз мад такура. Чи халкьдин манияр гьа чи япара хьана кӀанда пакамлай яналди, чи аялрин япара хьана кӀанда пакамлай яналди. За квез мад лугьузва, вуж хьайитӀани, чпиз гила къазанмишун патал лайихлу артистрини язва. ТӀварар абур дегишарна, са вуч ятӀани дегишарна, манияр, макьамарни ихьтин дегишвал кутуна язва. Гъавурда авай жегьилриз кӀанзава мехъерик иштирак авун. Зун рахазвач эксклюзив каналдикай, Лидер каналдикай, абур коммерческий абур я. 1000, 2000 гайила абур вуч ятӀани акъудзавайди я. Амма КТВ-да за ихтияр гузвач. Кимерин патахъай зун рази я. Кимер хьана кӀанда, гьелбетда. кимерал ацукьдай итимарни хьана кӀандач. Бес кимерал вири халкьдиз акваз ички хъун, къумарал къугъун дуьз яни? Лагь ман куьне. Кимерихъ галаз санал клубрини кӀвалахна кӀанда, хуьрера ава клубар. Гьабур я куь кимер. Кутур анал магнитофондин, бес клубда, йисан къене са манидин, аваздин, са шиирдин, ам тахьайла чна ахьтин хуьрера авай клубрикай вуч? И кӀвалахдизни фикир гана кӀанзавайди я. Чна лугьузвай ихтилатар гана кӀанда, фена кӀанда чкайрал. Туьквенрин патахъай, тӀварарин патахъай зун рази я, амма иесияр я, чпиз кӀандай ихтиярар ава ахьтин. ГьикӀ ятӀани чавай абуруз меслятар къалуриз жеда, зун рази я. И меслятар къалурун патал, Марин Ваханович, куь са работникдал тапшурмишна, Кьасумхуьрел алай вири туьквенрин тӀварар кхьира. Чна веревирдин, са тайин тир акъудин чи ихьтин меслятар, чна агакьарин туьквенчийрал лугьун телевидениедин куьмекдалди, икӀ авун хъсан я, икӀ авун абурлу я. Гьам вичин адал градостроительный законодательство кьадайвал са серенжем кьабулдайвал. Им тапшуругъ тӀалабда къейд авун. Вири инал авай туьквенрин, коммерческий структурайрин тӀварар гун. Эвер гунрин патахъай инал лагьай Абидин Саидович, зун рази я. Эвер гунар куьне, Марин Ваханович, вегьица, ам чун килигда. Са бязибур чна эцигнава, абур дегишар хьун кӀанзавайди я. Марин Вахановичаз чизни вичин меслятар ава, теклифар ава. Абур чна санал умумиламишна, Аллагьдик умуд кваз, гатфарихъди чна дегишвилер твада. Резолюцияни, юлдашар, гиламаз гьазурна кӀанда пакагьан мярекатдин, идазни фикир це. Ахпа инал лагьай ихтилатар ава чи юлдашри, бегенмиш хьайи ихтилатар, гьабур за телевидениедивай тӀалабда, кӀусар авуна, Закир Сабирович, къейд ая куьн дафтар, кӀусар авуна акъудун майдандиз лагьай ихтилатар, важибни Гуьзел Алиевнади хъсан ихтилатар авуна чӀалаз талукь яз. Чи къуллугъчийри ва общественникри. Анал чи комиссиядин председательди лагьай ихтилат, молодёжный парламент, Сажидин муаллимди лагьай ихтилатар чӀухар авуна це ютубдиз, инсанри яб гурай, акьуллу инсанрихъ, Сажидин муаллим хьтин, Гуьзел Алиевна хьтин, Абидин Саидович хьтин. Гьабурни це. Ахпа и абур патахъайни Киргизияда ва Туркменистанда ва Туьркияда ва чи абур патахъай вири ихтилатар дуьзбур я, абур чна къейд авурди, чун мергьеметлу инсанар авазва, куьмек гуз гьазур я. Заз чаз кӀанзавайди чи образованиеди чпин меслятар къалурун. Ктабрин патахъай, онлайн тарсарин патахъай, гьабур вири пландик кутун. Гьаниз килигна, Марин Ваханович, чна кьабулнавай муниципальный целевой программа ава. Гьам чна веревирд хъийин, гьа и ибурни кваз Умуд фондуни куьмек гуда лугьузва, Иман мергьеметлу фондуни куьмек гуда лугьузва. Абуру вад олимпиада тухузва. Бес аялдиз олимпиадада иштиракна 11 лагьай классдин аялдиз сад лагьай чка къачуна 25 агъзур манат пул гана. Гьам гьазурнавай муаллимдизни тушни 25 агъзур манат пул гана. Ахпа килигайла, чи муаллимрин иштираквал авач. Йис йисандавай. Гьазурзавач аялар, машгъул туш аялар. Бес 20-30 йисуз кӀвалахнавай муаллим, садра кьванни аял майдандиз акъудна, гъалибвал къачуна кӀандачни ихьтин акъажунра? Зур тушни, юлдашар? Исятда вад олимпиада тешкилзава. Вад рекьяй, вад тарсуна. Физикадай тухвана, ам гьар йисан жеда. Гьар йисуз тухуда чна. Исятда математикадай тухуда чна къведай гьафтеда. Гьаниз килигна гиламаз гьазурвал акуна кӀанда. Къалурай чи муаллимри чпин несигьатчияр, чпин аялар. Амай рекьерайни образованиедиз талукь яз. Анал Тагиров Шамил къаюмвилик къачудайвал Иман фондуни чпел къачунва ахьтин ама. Гьам чпин къаюмвилик хьана, дережа артухарун патал, гьам ама патарал фидайла, акъажунра иштиракдайла, вучиз лагьайтӀа чи тӀвар, чи школа, ЦӀийи хуьруьн школа раиж жезва. Гьадаз куьмек хьун патал, рекьерин харжар авун патал, вири Иман фондуни вичел къачузва. Фируза Назимовна Керимовади, Мурад Назимович Хамбалаев. Куь меслятар це, гьам чӀалаз талукь язни. Куьмек гудай абур авайди я, амма куьмек гун дуьз еривай месэла хьана кӀанда. Гьаниз килигна чна онлайн тарсар, за лагьайди я алатай сефердани, хъсан-хъсан тарсар чӀухар авуна, гьабур чна агакьардайвал гьукуматрал. Гьахьтин амани я. Муькуь месэлаяр и программадиз талукь яз за куьтягьзава, акьалтӀарзава, юлдашар. Флешмоб хъсанди хьурай, Фарид, чи волонтёрар абур аквазвач чаз. Ахпа инал рахай юлдашар, куьтягь хьайила конференция, гьардавай чпин фикирар, отчётар, гьахъ-гьисабунар телевидениедал авур кӀвалахар къалуриз, гьихьтин кӀвалахар авунатӀа, гьахъ-гьисаб авун тӀалабда. Телевидениедин куьмекдалди куьне и ганвай тапшуругъар гьикӀ кьилиз акъуднатӀа гьарда. Районный управление образования вуч авунва, художественный школада вуч авунва, музыкальный школада вуч авунва, библиотекада вуч авунва. Яни ихьтин авунатӀа хъсан тир. Директоррихъни чна яб гуда, гьелбетда. ТӀалабда пака гьа мярекат хъсандиз, ериваз тешкиллувал тухун. Ахпа патарал алай инсанриз эвер тавунвайбуруз эвер хъувун, онлайн абур аватӀа, тебрикар аватӀа, гьабур тадаракар, технический алатар, Мурадин Баханович, Гусейн Абудинович, ибур куь килиг хъувун, куь пешекарар эцигна, къе мас гьикӀ кӀвалахзаватӀа. Регламентдин патахъай, рахунин вахт кьиняй тавун патахъай, вахтуниз инсаф авунин патахъай зун квехъ галаз рази я, юлдашар, лагьана кӀанда, тухузвайди вуж ятӀа гьам гъавурда туна кӀанда и мярекат. Эцигна кӀанда ахьтин кас, я тахьайтӀа са 5 декьикьадилай, 3 декьикьадилай вахт фейила, акъвазардайвал, хъел татурай. Паталай атанвай инсанриз гана кӀанда гаф, куь бейкеф жемир чи муаллимар, хъсан докладар гьазурнава. Пакад къуз, киш къуз, буюр, зун иштиракда, кьвед лагьай югъ, секция, 10-даз чун ина кӀватӀ жеда. Гьа ина тухуда чна. Мурадин Ваханович, Гусейн Рабидинович, информационное агентство тӀалабда тешкилун. Кьвед лагьай къуз чи докладрихъ чна инал яб гуда. Киш къуз. Жедани чавай и кӀвалах? Жеда. И кӀвалахни телевидениеда раиж авуна кӀанда, информационное агентство хьана кӀанда, культура, образование, чи муаллимар, абур хьана кӀанда. Куьне къе пай атанвай мугьманриз низ гузва гаф, пака, вужар рахазватӀа, гьабуруз лагьана кӀанда регламент хуьн патал, а чи инсанар чун пака рахан хъийида инал. Пакамай муькуь къуз, яни киш къуз. И кӀвалахдизни фикир це. Умуддин патахъайни, юлдашар, инал бегьем ава абурун акъажунар, гьардаз ам гуз ихьтин, ам жедайди, вахт бес жедай туш, гьам са къайда тешкилна кӀанда. Акъажунри гьабур вилик ацукьарна кӀанда, акъажунра чкаяр кьунвайбур. Гьабур вири санал эверна кӀанда, санал амуна кӀанда, тухузвай ведущийни за тӀалабда тамамди хьурай. Тамамди хьурай, гиламаз гьазурвал хьурай, фамилияр чӀурукӀа лугьуз, абур какадариз, ихьтин кӀвалахар ийимир, юлдашар. Гьар йисуз жезвайди, гьар мярекатдал ихьтин кӀвалахар жезвайди. Яд патахъайни, Мурадин Муханович, и ада Небиевди гьазурнавай абурухъ галаз, материалрихъ галаз зун рази я, хъсан сертификатарни хьана, амма и тӀимил кьван хьтин зи фикирар ава, хъувун кӀанзава. Ибурни куьне хъия, къапудаз куь санал алкъушамаз и патал. Ихьтин щит абур акъудна, сертификатарни гьазурнава абуру жюри, адан интернетда тухванвай ам ава, инстаграмда тухванвай конкурс. За чидач, за гьакӀ килигиз хьанач аялриз. Но жюри тамамди ина ава, Сейфуллагь муаллим, Хив райондин хъсан муаллимрикай са муаллим я, за тӀалабда чи райондин мярекатра желб авун ахьтин муаллимар, патал алай районда. Лап хъсан муаллим. За адаз тарс гайиди, заз чизва, вуж ятӀа. Акьуллу, камаллу, гъавурда авай, хъсан методический рекьяй, тарс гунин рекьяй чирвал авай кас муаллим, Сейфуллагь муаллим. Гьам председатель хьанатӀа хъсан кӀвалах хьанва. Ахпа Усманова, чи замдиректор, жюридик ква, Алиметова Раиса Абдурахмановна, чи хъсан муаллимрикай са муаллим я. Ибуру ихьтин, за чидай гьалда, дуьз хьанвайди аялар. Гьабурни, гьа къайдани абуруз гьикӀ чухсагъул лугьудатӀа, имни фикирдиз къачун тӀалаб. Ходатайствойрин патахъайни мад сеферда куьне гузвай, абур Рамазан дани чахъ галаз меслят авуна. Заз кӀанзава куьне абурун щитни тежедайвал, чаз чизва, чухсагъул лагьана кӀанда гьелбетда. Ахпа вуч кӀантӀани хьуй лагьана, гьана иштиракна лагьана жен тийидайвал. Эгер гьа са аялрин бахча гьамиша вилик жергеда аваз хьайитӀа, гьа гьадаз чухсагъул лагьана кӀанда. Ахпа аялрин бахчайризни гьа тарс тешкилнавай, гьа тарс арадал гъанвай, хъсан мярекат тухузвай гьа касдиз чухсагъул лагьана кӀанда. Эгер куьне аялрин бахчайри, школайри арада акъажунар тухуз хьайитӀа, им маса месэла я. Школадизни гана кӀанда кьилди, чаз ахьтин практика хьайиди я, аялрин бахчадизни гана кӀанда. Эгер кьилди тӀвар кьаз хьайитӀа, гьабуру тӀварар кьуна кӀанда. Умуд мергьеметлу фондуни гузвай пишкешар, пулунин, гузвай чухсагъулдин, баркаллувилин чарар, администрацияди абурухъ галаз какадармир. Чнани къейдна кӀанда, оргкомитетдини кьабулна кӀанда ахьтин къарар, низ чухсагъул лугьудатӀа. Ибурни тӀимил кьван ихьтин къайдада хьурай, щит тахьурай, сад, кьвед, пуд кас. Квез агалкьунар хьуй, квез алукьзавай чи вири халкьдин, вири дуьньядин чӀалан югъ мубарак хьуй. Мад сеферда гьикьван за ихьтин туьнбуьгьар авуртӀани, Гьикьван за вуч лагьайтӀани, за рикӀивай квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куьне чи район лап вини дережадиз акъудзава, чӀал кӀан хьунин патахъай, чӀалаз фикир гунин патахъай, эцигнавай месэлаяр гьялунин патахъай. Гьелбетда, кӀвалахзавай чкада гъалатӀар, нукьсанарни жезвайди. Амма за квел, чи муаллимрал, аялрин бахчайра кӀвалахзавай тербиячийрал, чаз аквазва гьихьтин мярекатар арадал гъизватӀа, гьихьтин аялар чи майдандиз акъудзаватӀа. ГьикӀ ятӀани идакай хийир жедайди. Вуч лагьайтӀани, и кьадарди ерини арадал гъизвайди. Аниз килигна квез виридаз чухсагъул, аферин, баркалла, мадни чӀехи агалкьунар хьуй чахъ виринихъ. Сагърай.